To make this night even more exciting, we are delighted to welcome our celebrity guest. Tonight, hindi sila papasok sa Iconator, but they are here to mesmerize us with their charm, my dearest fellow fan and spectators. Please give a warm and joyful welcome to your face sounds familiar's power duo and it's Showtime's Tawag ng Tanghalan Duet Second Season 2 Grand Champion, the New Gem Musical Duo, Miss Mariel Montiliano and Mr. J.M. De La Serna. Are you ready? Don't you dare look back. Just keep your eyes on me. I said you're holding back. What? Shut up and dance with me. This woman is my destiny. She said, ooh, ooh, shut up and dance with me. Hello, hello. We were victims of the night. The chemical, physical, kryptonite held us to the face of the pain. I know we were bound to be together, bound to be together. She took my arm, I don't know how it happened. She took the blow and she said, I would say, oh don't you dare look back, just keep your eyes on me. I said you're holding back. She said shut up and dance with me. This woman is my destiny. She said ooh, ooh, shut up and dance with me. Make a big enchilada. About your stress and to beat up snakes. My just looks like Juliet, teenage dream. I fell in my chairs as she looked at me. I know we were bound to get together, bound to get together. She took my arm, I don't know how it happened. She took the blow and she said, oh, don't you dare look back, just keep your eyes on me. I said you're holding back. She said shut up and dance with me. This woman is my destiny. She said ooh, ooh, shut up and dance with me. Oh, come on, girl! Woo! May gabi sa likod. Hello po, may gabi niya! Let's go! Everybody now. Deep in her eyes, go! I think I see the future. I realize this is my last chance to see my eyes. I don't know how it happened. She took the blow and she said, put it on the phone, come on. 1, 2, 3, go, 3. Let's go. Come on, come on, come on, come on. Oh, don't you dare look back. Just keep your eyes on me. I said you're holding back. She said shut up and dance with me. This woman is my destiny. She said ooh, ooh, shut up and dance. Don't you dare look back. Just keep your eyes on me. I said you're holding back. She said shut up and dance with me. This woman is my destiny. She said ooh, ooh, shut up and dance. Shut up and dance with me. Ooh, ooh, shut up and dance with me. Woo! What's up, Bunawan?
I super love the energy. Ganda. Maayong gabi kanatong tanan. Ha? Ang buntag May na? buntag? Wa may buntag. Hello. Oh, una-una sa tanano, maayong gabi. Kami day ang JML. Mariel Montaliano. Ug ako si JM de la Serna. Kailan mo na mo? Kaya? Isa may nagatanaw ko, Andre. Your face sounds familiar. Ay, nagatanaw ko. It's showtime! Oh, kanagid yun. Asap! Salamat Pina ko kayo. nisagit na lang pero wag sila. Oh, wala. Pero daghan kayong salamat no for having us tonight. Nag-prepare mi nga daghan nga kanta para sa inyo karong gabi una og hinaot nga masabayan mi ninyo no. Okay na ba mga ami gamay nga partisipasyon gikan ninyo? Grabe kay ang partisipasyon. Grabe, no? Oh. Well, sige. Di nato ni padugayo, no? So, karong higayon na, ako sa mukanta para niyan tanan, okay la ba? Mag-serenade sa ninyo? Lamay kay duulon. Sige, tabi. So, for now, ako sa mukanta para ninyo, ha? Okay lang? Sige, sige. Ladies and gentlemen, let us all give a hand to Mr. J.M. de la Serna. If you know the song, sabay ko ninyo. Kabalugol ko nga, kabalo mo nga song ba? Para ni si tanan nga nag-aasa. Nga sila daw kuno, pero wadi ay. May pasa akong mga dando. At kung napay ikaw ug ako. O kung maumanggan ang matugtugan. Ikaw ako buwag mo. Kuyo-kuyo ka. Kung inyong buhay. Sulit Sulugan ba? Paasip ka kikiling o pwede ay sakit? kay di ta uyat. Wala ikaw ug ako. Apan kung magselos ko. Ayaw ba ko? Sige na lang taan. Kanawa! Asulan! Nga. Selos nga, lisod ikatid nga. Labaw na siya ang iyong kaunan. Ano mama, hablo unawa ka. Namamagyuti ka maakuan. Naong sorry na, wakugit damha akong batong sayang. The fall ko ni mo to promise di na yun mautro. Kay di ta uyak, walay ikaw ug ako. Apan kung magselos ko, ayaw ba buo. Sige na lang taanig ha, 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 katawa. Ha, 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 kasulat. Kung sa umpaman, wala na ko'y mahimo. Pirning pahiskot na lang. Bala po, mayang gabi ka na naman to. Sige na lang taanig ha, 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 katawa. Ha, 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 hasulat. Tawan lang magkadayon yara tapuhon. Buya-buyagin tawon. Ayaw na patuanan kay bisan nag-ingon. Pagkakaroon Ha, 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 katawa. Ha, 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 hasula. Kay di ta uyab, wala ikaw ug ako.
Apan kung magselos ko, ayaw pagbuot. Sige na lang taanig, ha, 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 katawa. Ha, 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 hasula. Unsa-unta man, wala na ko'y mahingo. Perning pahiskot na lang ba? Kung ani kuto, sige na lang taanig, ha, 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 katawa. Ha, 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 hasula. Ha, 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 katawa. Ha, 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 hasula. Thank you so much. Okay pa ba? Okay pa? Okay pa mo kantag isa ka song para sa inyo tanan? Okay, so, di na natin ipadagayon, no? Kani nga akong next song, gabi ni ka-relevant kay nga song, no? So, if you know the song, ay mo kaulaw kantas ko, ha? Okay ra? Okay, sige. DJ, please play the music. Thank you so much. Mayroon ako nais malaman, maaari bang matanong? Alam mo ba, matagal na kitang inibig, matagal na akong naghihintay. Ngunit mayroon kang ibang minamahal. Kung kaya't ako'y di mo pinapansin, at kung ganon pa man, nais kong malaman mo ang puso ko ito para lang sa'yo. Yo, sing with me! Kahit na nagdurugong puso, at kung sakaling huwag kang mag-alala. Thank you so much. May nagmamahal sa'yo, nandito ako. Umiibig sa'yo kahit na nagdurugong puso. Kung sakaling iwanan ka niya, huwag kang mag-alala. May nagmamahal sa'yo, nandito ako. One, two, three. Thank you so much. Thank you, thank you. Salamat, thank you so much. Alright, so di natin padagayin palakpakan na to, Miss Mariel Montaliana, everyone. Let's go!
Ako ang kailangan, pero di ang mahal. Kung ano pa rin sing, ako masaya kasama. Hindi ko na ipilit pa ang kahit na lang sa kanya. Huwag kang pagdudahin, itataan ko na. Sabi nila balang araw darating ang iyong paghiling. Ako ang dumating, ang pag-asang lahat ko sa'yo naman. At kung sakaling ikaw nawawala. Thank you so much! At ngayon, nandyan ka na, di na tayo. Thank you so much! Di na tayo na. Handa ka sa walang hanggan. Thank you! Di pa masabi, di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. At hindi mapaliwan sasakyan ang lahat na balik ko ninyo ha, doon sa mas pinakalayo. Ang iyong paalala. That
usa ka ngipon. Okay, ready? Ismail. 1, 2, 3, Ismail. 1, 2, 3, Ismail. Thank you so much. Okay. Salamat kayo, ma'am, sir. Okay, sa akong sunod nga kanta, paisa ka, maginhawa sa ata. Bitaw, mayong gabi, pag-usab no, sa atong tanan. Daghan kayong salamat for singing with us. Napamipipila pa ka mga kanta nga umaabot. O kani akong sunod nga kanta. Kung ganina ni kanta to si JM Og, mga medyo modern, no, mga bag-una na mga young line-up, kumbaga, medyo bag-una. Samot ning akong ikaduha nga kanta. Okay, grabe sa kabag-o niya. Hi, Mayor. Sa kabag-o niya, daghan kay siya nga makarelate ba? Daghan kay tang makarelate na mga batanon, di ba? So, musuri gihapon ko, ma'am sir, diha sa pinakaluyo hangtod dito sa pinakaluyo. Okay ra, ma'am sir. Ma'am sir. Unya, dungani ko ninyong kanta ha, kay bag-o biya kay niya akong kanta. Are we ready? Ready na ba mo? Ay, murag hinay, gamay ra ang ready. Ready na ba mo? Okay, DJ, please play the music. Ibabag ko guys sa tanan. Wa ko damhang mausad ang mga saad mo, nga mahalin mo ako samtang nahilayo. Di salitan kong tanan mga panumba, kay gimahal ko ikaw sa walay sama. Nasa'yo ang pagtuo ug ang pagsalik ko, kay kasakit lang di ay maoy gibalos mo. Sa akong paghilayo, nalimtan mo na ako. Nangita kang laing nilalang, puli ka na ako. Ready, sing! Kinsa siya! Naghanti lagi mga heartbroken dire. Napakan na ako, unsay anak kandiya nga wala ko. Wa man ako'y pagkulang gitugian. Salamat, ma'am. Halita sa layo. Pagkasakit hanggang ay sa kagahapon ta, ang kasaysayan sa gugmang puno sa pagmayan. Excuse me. Ug karon kami ngaw ang minihari ning dughan. Salamat kay king kumay mo ba kay bulian. Hello. Nasa'yo ang pagsalamat. Salamat kayo, ma'am. Ug ang pagsalik ko, kay kasakit lang di ay maoy gibalos mo. Sa akong paghilayo, nalimtan mo na ako. Hello, nangita kag laing nilalang, puli ka na ako. Ready, sing! Kinsa siya, ngano man jud na, kinsa siyang ipagkamong labaw pagkalago. Unsay alakan niya nga wala ko. Pwede pa ko diri, ma'am? Wa man ako'y pagkulang itugian kong tanan. Thank you. Kinsa siya, nganong nagluyip ka. Kinsa siyang ipagkamong labaw pagkalago. Thank you. Unsay alakan niya. Thank you, ma'am.
Wa man ako'y pagulang, inugian kong tanan. Kinsa siya, humana. Sir, ikaw man dyan natungan sa akong last word. Amo tindog daw. Shout sa to pangan, sir. John Mar. Sa sir? John Mer, taga-asa ka dari, sir. Taga Trento. Nakay gusto i-shout out. Shout out taga Trento and of course Barangay San Marcos here in Bunawan. Dagan lagi kag fan, sir. Ano man ang mga itsuraan. Oh! Kinsa may mas gwapo ninyo ni JM? Murag lamang lang siya tulo kaliguan. I love it. Sir, murag nindot kag tingog ba? Murag DJ ka sa una. Or karon DJ ka, sir. Sa una, na kay radio station. Magic Love FM, ODI. So, ingon sila mga DJ, di ba? Nindot sila mga tingog. So, pwede ba ka mo sample gamay? Oh, pwede ka tong kinsa siya gihapon. Maybe. Okay, sige, magpasample ta gamay ni sir before na ko tawagon si JM. Tay sa adong, kamurag lamang daw ka og tulo kaligo niya. Sige, kadali Sundon sa taka diha, sundon. dali, dali, dali. Asa mga deagi? Na hot seat yun. Hello! Picture. Salamat kaayo. Kadali lang ha. Asa naman ni si Mr. J.M. De La Sierra. Asa naman to siya? Alayo, ani mo, oy! Nadiagianan mo rin, ay? Pangitaang naka-red. Pero ang red ang mantel. Thank you po, salamat. Hello! Na-trap pa siya. Matos akong balikon, teka sir, ha? Matos ako sa kabila. Mag-hi po ta dito. Okay. Pwede ko makaagi diri, ma'am sir. Sorry kayo, ma'am. Hello po, mayang gabi. Hello, mayang gabi. Sige, sige, sige. Kaysa lang, kaysa. Asa naman to? Tora! Naglaag-laag ng isa. Doon na lang. Okay. Tawago na to, balik si sir. Sir, Okay pa mo, Dre? tuyok Okay na ra dito mo? sa atubangan. Ali, anto na ta. Okay. Sir, ali sir. Sama tayo. Ato ta sa front. JM, adto na lang daw ta sa Okay. tunga. Pero Sensya nadto na kayo to ha, si- ya, unya. Ato tali ha. Nadto na to si sir, kay natay ko an. Asa man? Sige sir. Tara, tunga ka sir. Ay, go long. O ka na. Ato ta Ang sa gwapo, gyud. ato ta sa tunga. Ah, picture sa. Go. Thank you, boss. Thank you so much. Ato ta sa front. Balik may agi.
Okay pa mo? Okay ra ma'am. Okay ra ma'am sir. Mga pisa ta para kuan natay energy. Okay. Hello, Bidyo. Okay, balik na miha kay syempre na pa may pang mga kantahon ng mga songs para niyo tanan. So okay. Thank you, thank you. Okay, kuyog na to, gihapon si Kuya Jammer. Alright. Uy. Unsa man atong buhaton? Mura man siya nasaag. Hello, Kuya. Again, pwede nimo i-shout out ang atong mga kapamilya diri. May gabi sa tanan. And of course, shout out sa among Municipal Mayor, Honorable Sylvia B. Ilorde. And of course, sa tanan niya, sa Sangguniang Bayan members, mayong gabi sa inyong tanan. And of course, sa tanan niya tao sa here in Municipality of Bunawan, may gabi sa tanan! Kuya, gamay lang, bisag gamay lang na sample, mintras mag-gain mig energy ni JM para sa mga next songs. Bisag gamay lang, bisag dili kinsa siya. O sige, go. Ready? Sing! Ni-request pa siyang music daw. Ako na lang mo tugtog kaya wala man may music. Or musayaw na lang ta. Ayoko! Ay, acapella lang ta, sir. Dunganan ka na mo ni JM. Dili sayon ang ikalimtan ka. Hangtod karon ako na paabot pa. Nga mahibalik pa ang kagahapunta. Bisan pa ug ako gikalimtan mo na. Everybody now! Bisan pa ung may lain ka na karon, ikaw lang gihapon ang higong maon. Bisan pa uga sakit lang ang maangkon, basta malipay ka ang tanan akong dawaton. Thank you so much, Municipality of Bunawan! Thank you very much. Thank you, Kuya Janmer. Salamat kaayo ya ha. Kung mga talented gid sa mga tao diri no. Grabe. Thank you so much. Kisa may gusto mo sample ba? Oy! Oy, daghan jud. Sige daw be. Daghan jud ang ano diri. Diri na sa. Mo lagi na yun. Gamay lang nga sample, Ayaw, kumuta! Jace, palakpakan na to si Miss Jace. Isa to karampa diha, abi kana nami upbeat song diha, murag karampahon gyud siya ba? Oh sige. From here. Once again, Miss Jace. Awa may tugtog. Oy! Anak Oy, ko wa sa ko inyo. kakita. Oh, sa kita, isa pa daw. Oh, 1, 2. Oh! Ang Okay pa, Pero buhay pa ka? JM. Buhay pa? Thank you so much. Okay ra ka? Ang problema ni wala ba ni premyo? Okay na. Thank you. Ay, salamat kaayo. Kalingaw, no? Salamat kayo. Thank you kayo sa mga game kayo ng mga tao dito. Sa man? Oh, grabe yun. Napod na yung pambato dito. Naapa daw dira. Oo. Sa man, shot? Wala. Mudagan lagi dahil, sir ba? Di, ang nanawag. Kanina lang. Ang nanawag. Sa man, sir? Di, o pangalan mo, sir? Roland. Roland, palakpakan mo, Sir Roland.
Unsa may kung mo join ka og tawag ng tanghalan, unsa man nga song ang imong kantahon? There's no easy way. There's no easy way. Na di gyud na easy ba? Pwede may makapangayo gamay lang nga sample, sir. Isa lang kalayon ba? Yeah. Sir. Wala di pati ginato ni makuan. Sige kailangan pa ni gamay nga kuan. Oo. Thank you. Okay, sige. Salamat kaayo. So kani din ako padugayo no ang among katahong karong gabi una. Magduet na pud mi ha. Okay lang ba ninyo? So kani nga song kay para sa tanan nga mga magod na. Para sa tanan nga mga in love dire. Kana na mga kagakos og na mga hawak kamay diha pero di man sila. Hoy! Ay sorry. Hindi man na ingay. Sige. Charot lang. Sige. JM, let's sing! Para sa inyong tanan, please sing with us. I think I'm finding you. I can see beyond your smile. I think that I can show you that what we have is still worthwhile. Love's just like a thread that keeps unraveling the day. It ties us back together in the end. Pinaka song ito sa gudas, no? In your eyes, I can see my dreams reflections. In your eyes, found the answers to my questions. In your eyes, I can see the reasons why I'm yours. In your eyes, we're drifting safely back ashore. And I think I finally learned to know you more. Ay, balakpak niya. Thank you so much. If I had to live my life without you near me, the days would all be empty. Thank you. The night would seem so long. With you I see forever, oh so clearly. We might have been in love before, but it never felt this strong. Our dreams are young and we both know they take us where we wanna go. Hold me now, touch me now, Touch me now, to live without you. Come on, sing with us. nothing's gonna change. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You wanna know by now how much I love you. The one may change my whole life too, but nothing's gonna change my love for you. Nothing's gonna change my love for you. You wanna know by now how much I love you. The world may change my whole life too, but nothing's gonna change my love for you. If you know the next song, please sing with us, guys. Come on, let's go. Here we go. One-sided love broke the seesaw down. I got to get rough, but I hit the ground. You went your way, and I went half wild. Boy, you'd understand if your heart was mine. Sabay-sabay! If we had an Exchange. That's right. then you know I fell apart. You feel
next song? Nabay energy ata na? Nabay energy? I did my best, but I guess my best wasn't good enough. 'Cause here we are back where we were before. Seems nothing ever changes. We're back to be strangers. Wondering if we are to stay. We'll head on out the door. Let's sing this part, okay? 1, 2! Let's go. Can we figure out what we keep doing wrong? Why we never last for very long? When we do wrong. Just once, can we find a way to finally make it right? Oh, to make the magic last for more than just one night. I knew we could break through it if we could just get to it just once. I want to understand, 'cause why it always comes back to goodbye. Why can't we get ourselves in hand and admit to one another we're no good without each other? Take the best and make it better. Find a way to stay together. Just once, can we find a way to finally make it right? To make the magic last for more than just one night. I know we could break through it if we could just get to it. Oh, we can get through it. Just Thank you very much. Murag wala sila ni ginhawa ato gamay. Murag sila mayor nasa atubangan murag nag Okay ba ba ang tanan? Nagustuhan ninyo to? Para to sa ano ha, mga nagahigugma karon. Pero mga single, okay ra pud para gyapon to sa inyo ha. And thank you so much. But before we sing our last song, no? Yes, because we are down to our last song. Magpasalamat una mi sa mga importante kayo nga mga personalities nga nagpahimong posible ang among presensya karong gabi una. Una, syempre ang atong beloved Municipal Mayor, Honorable Mayor Sylvia B. Elorde, na atong na-meet ganina, no, na very simple, very humble. Thank you so much, Mayor. Thank you kay Mayor. Salamat kaayo. Po. Thank you po. Of course, kauban po nato ang atong former Municipal Vice Mayor, Honorable Gilbert G. Elorde. Salamat po kayo. Dapat na ipakanta na to si Vice no Bitaw, ganina. for sure mga singer, ganyan sila ba? And syempre ang atong Municipal Vice Mayor, Honorable Ednard Hill Elorde. Daghang salamat kayo, Vice. Atong mga SB members, Honorable Eden I. Acasio. Ato po na-meet si Cons ganina, no? And Honorable Ronald Cesar Bustilio. Salamat kaayo. Honorable Lovely A. Desales. Pakpakan po nato o mga Oh, bitaw? silingan. Eh, kung di gyud tungod sa ilaha karon no, di kita magtapok-tapok diri ba? Yes. Salamat kayo. Og napod si Honorable Roleto Jr. A. Peñaloga. Palakpakan natin everyone. Of course, Honorable Ruth G. Amador. Thank you so much po. Honorable George M. Villanueva. Maraming salamat. Honorable Cipriano P. Dique Jr. Thank you so much po. And Honorable Apolio T. Canoy. Salamat kayo. Honorable Mary Queen B. Galicia.
and Honorable Romel Thaddeus Villanueva. Daghan kayong salamat. Siyempre, kauban po nato ato mga punong barangays sa nagkadaida-daida. Lagkay lain-lain nga mga barangays. Honorable Emilio Saberdo Jr., Honorable Gregorio B. Maloloyon Sr. from, ang una di ay kay sa Bunawan Brook, and ang atong ikaduha sa Consuelo. Kauban po nato, Honorable. Yes, Honorable Ronald D. Anteg from PB Imilda. Ayan. Of course, we have Honorable Benji P. Plaza from Libertad. Okay. Honorable Iman Paul S. Desales. Thank you so much. From Mambalili. Ayan. Honorable Joel T. Largo from Nueva Era. Ayan. So, Honorable Antonio A. Barrios from Poblacion. Thank you so much po. Honorable Candelario H. Salas from San Andreas. Ay, sorry. Andreas, ano naman? Andres. And Honorable Ronaline A. Otero. Daghan kayong salamat. San Marcos. Pakpakan po nato sila Thank pag-usap, you so mga much. silingan. Once again, thank you so much po for having us, no? Yes. And congratulations sa tanan nga mga choirs nga nagkanta ganina. Actually kami ni Mariel, mga member po may choir, no? From Cebu. Oo, Davao, since college or high school ba to college. So, Yeah. Pero, so ato po ning i-take ang opportunity, JM, no, na imbitaron po gihapon sila nga padayon ng anong nangyayari. later ato. One mi unya, ha? But before we sing our last song, once again, giimbitar mo na mo tanan na padayon ang pagsuporta sa Your Face Sounds Familiar every Weekdays. Saturdays and Sundays, Weekdays, 7 p.m. Weekends. Yes, weekends. And syempre, na makita po ninyo sa ASAP ASAP. every Sunday and of course, it's Showtime. Showtime Online You, naga-host po mi dito. Yes. Ano? Thank you so much. oh, ganina, di ba, daghan kayo ta, ni Suroy ta with lots of pictures and videos. Pwede kayo ninyo itag, Oh, no, sa itag mga niya. social media accounts. That's just Mariel Monteliano. O JM de la Serna para i-reshare na muna inyong mga stories. So, yes. Salamat kayo. Okay, now are you ready for our last song? Okay, among last song kayo sa mga pieces na mo gikanta sa Tawag ng Tanghalan Duets na naapoy second season karon, no? But allow us to share this beautiful song with everyone. And kung feel ka ninyong moment, pwede jud kayo mamudungan sa amo. Let's sing. So if you know the song, you can sing with us, okay? Far across the distance and spaces between us, you have come to show go on. Far wherever you are, I believe that the heart has gone on.
Mariel Montellana, everyone. JM De La Serna, daghang salamat! Thank you, may gabi kayo na. Thank you so much. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. Through the streets we go, laughing all the way. Bells on bobtails ring.